La lucciola pazza In una misera mosca La macchia lunare più piccola E più chiara degli occhi del brodo È da lì, da lì Che si spippola Ogni lucciola che trovi il modo Moccioso Io qui tra le chiome Ti cerco col cuore in Saturno Su Liberami dal mio addome Sbacellane il germe diurno Io sono il monello sbagliato Sei luce e circuito di nervi Non solo smeraldo di fiato Ti nio di spiccioli acerbi Lampeggia la tua clorofilla Si incistano fredde le aurore Nel granulo che ti sfavilla E moduli a passo col cuore Luccioletta Sei solo impazzita Ma tranquilla Qui te l'accenno Per guarire e trovare l'uscita Cerca un'altra fuori di senno E sarà come guazza che sdrucciola Solo amando avrai guarigione E la lucciola avrà un'altra lucciola Come l'ume della ragione Allow un'altra fuori di sabbatore Cuore l'act Grazie a tutti